ВистхилгӀа чу, запись дӀайоьдуш ма ю вай, YouTube чу яккхий, Руслан. Да, YouTube чу ю. Запись, ассаламу алейкум, массеран деза хуьлда шун. Запись дӀайоьдучохь, мисал, хьошучаьрга иштта обращение алара суна, хазаш волу нохчийн мотт буьйцуш, нохчий ду шаьш бохуш, хеташ болу нахега а. Аса дуккха а йоцуша, по этим Башламин автор со дӀаяхьийтина, аса курсе ву, в общем. Павленкос «Вязина Кавказская повесть» бохуш, вайна ма хаьара, Байсангур Гунибехь хилар цуьнан диалог юьйцуш, 1952-м яздинера цо иза, но 58-м бен юкъа ца яьлла иза. ТӀаккха цо яздина балха тӀехь ролик яьккхина вай. Муха яьккхина? Вайна сисиха хьан чу лаьтташ именно, суьйлаш олуш дерг хӀун дара, шуьга сказкаш ю шу, Павленко сказка яздина, тӀаккха хӀун Айдамировс яздина, Муцураевс, Эшерс сказка лекха, шу иштта ду аьлча. Вайна 1938 году ша и язъялле запискаш хӀиттина цо. Как велась работа по написанию «Кавказской повести». Вайна бух кара а бина, вай цо, эцу Павленкос, и вайна тахана йоккха открытие ю. Эцу Павленкос боху, ша, истори Ӏама волавеллачу хенахь, кавказский тӀом буй цунах, Шамил волу зама, волавеллачу хенахь, шайна цхьа баккхий нах карийра боху цо, партизанский тӀом болчу советский власть йолу хан ю, эцхенза, участвовать деш суьйли. И масийтта воккха стаг, оказывается, кавказский тӀомехь Шамилан уллехь тӀом бина бара уьш боху юности, жимий болчу хенахь. Я поехал у этих дагестанских стариков, спросил биографию. И они мне дали, боху цо, что мне даже не пришлось сочинять про героя, и у нас Шамиль уже не стал героем, а обычный горский боец, Байсангур цо вуьйцу цигахь. И эти старики мне рассказали, мне даже не пришлось сочинять про этого героя, боху цо. Со хӀинца нохчийн маттахь цуьнан дуьйцур ду ас. Нохчийн мотт буьйцуш болу нах, эцу комментарийш чу язъеш, догӀу чу а белла, я суна до, хӀун олу цо, суна ца хета и цигахь хилла аьлла, аьллий, юха хӀун олу цунах, кхин дан болх бац шуй, хӀара истори, хӀун олу цунах, хӀара ца дийча кхин дан хӀума дац шуй бохуш долу, шу нохчий дац, шайн бух хьовса а хьовсий, нохчийн мотт-м бийцара аша, запись дӀахезар ду Дала мукъ лахь. И хӀумаш язъеш берш, тхо истори бала а бу, тхан тхайн къонахой, дай мотт хӀума бух беза, шуна ца безара. Шайн бух кегабе мо шу нохчий дац, гучудер ду шуна, нохчичо цӀа эр дац. ХӀун олу цунах, тахана кхо-виъ стаг бен ма вацара истори защищать еш, ютуб чохь кхеча, чу йолий дац цхьана нохчийн маттахь, ваха а ховший, кхин болх бац шу бан, кхин дан хӀума дац шу истори, хӀо хӀара ца аьлла, иссар бохуш. Шу нохчийн къоман дуьхьал болх беш нах ду. ХӀара олура къамел а аса, са детташ Ӏаш вара со, эр дац бохуш сайн дагахь. Но со ца витина, масийтта и язъеш, хьан чу болу хӀумаш язъеш. Тахана вай нохчийн къомана и сказкаш ю аша юьйцуш бохучарна дуьхьал даккха хӀума карийна вай. Цо ша суьйлешкара хьаэцна-кх ша истори, цо ответ вайн карийна тахана Далла до. И тахана дийча, наоборот, зацепка хилча, ша нохчо ву бохуш, со стаго муха эр ду ала, хӀа, бакъ дацара иза-м, короче. Ва наоборот, стаго и цхьа просто так дуьйцур хӀума дац, цо Байсангур цунна доттагӀа ву, цо и хьалаайбар. Цундела сан дехар ду, нохчий ша чу вовзар ву хӀара хезчун ша язъеш хӀумаш. Сан дехар ду, шайн бух ю кегабахьара аша. Шу я тӀелаьцна цхьа кхечу къомера нах ду шу, хӀунда аьлча шайн мохк ца беза, шайн къам ца деза, шайн къонахой ца беза, ша, боху, тхуьн истори ма йийца, оьшуш дац, цхьа а хӀума ма дийца, латта а ца беза, дӀало латта бохуш. Аса хьан керта а веана, суна латта ло аьлча, хьайн хӀусамнана доьзал арабаккхал, хьан лоцу хьан латта аьлча, хьо суна тайпа тукхун даьккхина вогӀур ву. Шайн ца вуг ма йийца, Ӏадбитар кхо-виъ стаг бен ма вац хьо истори тӀехь болх беш хьуна. И чу дуьйла дона, наоборот, шайн истори защищать дезачахьа, шу цхьа а ревность яц шу, шу шайн даймохк беш нах дац. Суна ца а, короче, кхин хӀун къамел дийр ду.